Phalili zatdalei. Phalilila phak mazang ithum. Pastor quarter sāhaowa. Wan khamathā tarākha lei ko. Church, Angshi Taka Church chi. Tarākha lei. Video makasem sāngaira. Hi Phali church kayāngna. Hi khipā sāhaokhala matheithura. Phit khai milaga hi. Lunggui kai thailaga hi. Mapuithura. Khiwuivang rāphit khaila. Oh, thing kajida hi. Lunggui mangla mo. Thing eina kasem kajida lunggui. Church compound li. Mo kavang makhararnila matheithura. Permission na makhuithu ko. Thānalei. Miss Rachonna yanglei kha hi, khi khanglei hi. Yangsākha, khi khanglei kha hāngmilu. Line answer lei. Ningsanglāk kahai mi khalei chichāna. Kahai. Block side. Cha hiwui eina kālaga. Tungwui eina view chi kha yangkhuisi chi mathāra da. Khunuklā aman khaondalei. Mathādalei. Pamnaona tharzari eina pamdalei. Khareli Phatangda zatsā jina. Phatang Rumphung Baptist Church 75 anniversary celebration. Oh, 1998 li. 75. Platinum Jubilee chili mayonngai. Golden Jubilee. Hina Women Society wui Golden Jubilee. Okay. Kharam zatla rākhamakānna. Ina sāngdala mapamlimrama. Mathang mathang. Shimli hanungkhavai zatlurama. Cho, zatlurama. I Phalili kazangna. Ukhrul hanshoksa da. Zatda khaleina. Da apam kachāchāli views kha khalei leili samphangnaosa jo. Hithāosa. Zatlukai. Tara machungda chida hi. Waterfall mo hi. Somdar eina. Imphalli, yamtakli khalei waterfall. Tara machungda jida chi. Tungkashungne de. Tara kachung atamli phārkapta leira. Chieina lunggui. Lunggui hi. Makhamkangva shi lungguine. Ach, khalang chi. Khalang. Tung eina paishok kahai. Raji tung eina. Oh, khuikā leila mo. Khuirākshai leira da chi. Khalangna khuirākshai leira ri chi. Khuikā lei. Khuikā lei. Makhamkangva shina. Tungkapai leila mo. Ting, ting, ting. Asmanao. Tara mangda lei chanda. Phaniar. Koncharu na pamlei de chi. Phaniar chi. Thā lungguili zangmo. Ava manda manga. Khanimang maman ko. Chi rātung. As, ni thang chi chi. Manao chi. Rāmanra ko. Waterfall. Waterfall. Zingshong ko ya. Chieina kan. Tara manda khalong apamli. Atam yangthai lei chi, manao chi. Iwui tara zangmang leira. Ni thang chi rāmanra. Ni. Hai. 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 Tara kasā close, kasā chu close na. Right. Kuchui hi kai rum sā chilak sila ring phama. Aya. Ya thang ne, thang si ji ta shun ne. Apam mathān ne jin le nem re. Tangkhul ro chik thamang ko. Apam chi mathān ne jin mang ko. Khikha lam ne. Tam se. Mi kahai lei. Ada yaothui kam ne. Khikha lam lei ne. Tara no, kasing tsu khui ne. Ringphā sāmada lei chi. Tara no, kasing tsu khui ne. Ringphā sāmada lei. Uchu, uchu. Uchu. Uchu, uchu. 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 Bye bye. Somdal Church shongfa, ashi kayang shi church lam thela bro. Meeting ta sāsi kathā le. Azingli zat kathā hāngda lei. Sāda lei ko. Sāda lei ko. Kachichāngli pamlāk lei. Church li chuikhamei atongbing. Azingli wukbing chi ringphālei. To, shakshida ramtheilei. Shakshida. Somdal khun hi chi. Ara china. Tulu, tulu. Main train mang le. Vak, vak shong phong ma, ai pui le. Zatlu ruma. Ai, khamathā mazanglākda leine. Oba. Shongfa, Shaktiman Quarry-li zatda lei daire ya. Shimvak kathā kot leida. Kathāda thaopok kahaina hi. Shongfa wai maleilei ko. Shongfa ringphāhaire. Hi koila sāmai kha ringphānaore. So, Ukhrul chi. Ukhrul chi. Nice. Lungchang zatnamla. Ukhrul chi. Shongfa sembingwui ya. Te hina hi highway hi ungrā lei kaji eina. Atupi vak eina ungrā lei kaji eina. Shongfali shim hi ya sākhuingarokda lei chi. Oi, hiwui apam changli masāleimana. Round khuimeili sālei. Ukhrul khanganai vak chi. Sithāda phangngarok kine, ara. Wela samai ka. Ai aruivan hila. Mahamranglala, masithāda paingarokda khalei ya ye. Mai thāda ana rārekhuihaire. Ai, ana rekhui chi chaore da. Rengsāhaosa kyo paile. Yangna apom thāsangkahai thāda pamne. Pom thāsanghai kha mangnaoki jim thamna he. Pura tungwui chānān luili yaothui kangai na chāvang kha atam leida. Chānān luina ya. Shongfong chieina shi chitra mine, kahak mine. Tea plantation. Hala to, ya. Samsai. Shipai pang hai chi. Hungphun tang. Shirui. Lunghar. Langbi. Rā, mai theida khalei china Langtang. Manai mamanaire. Manai mamanaire. Ungse. Ungse, ungse shimli. Kasā ot vang honluida lei. Hi khi apamla. Lunggui tarā shunai le, lunggui khani. Shanao Long, Tangkhul Shanao Long. Golden Jubilee khamayon mai. Hili NSF, Naga Students Federation. Wui. Apam hi khi. Kachikathā apam thāda di lunggui rāshun sāda lei matheithura. Theimi zangsākha kahāngmilu. Halang. Halang. Ungshungna naili khalei apamna. Thāna lei ko chi. Ha, ha. Okay. video la masemthemne kha thāda katam eina soda semda khaleine aruina. Ai mathāmane, jilala. Ai thāda yangpai jilala kahāngmi. Tamda khalei sāsārao kada mathang mathang. Mathākhamei, mathāmei, mathāsangkhavai vang hotnaorumma ya. Da azakla mahāngchitheimara, iva azak hāngchitheilaga kapkazat chi. Ichi masāngaimane. Azak matheilaga kappa shi. Ukhrul, Hungpung, Ukhrul, Somsai. Pam hi ringphālāke. Khi park phokla matheimane hi. Yo da aja video hina kupsang sāhaora, atam maleithu kada ara hi direct Ukhrul shimli ungpharsangki ne. Ina yarui samphangnaose next video li. Cho. Pāngmiserranu. Zingkum kathar luot sāki jibingnala. Ara luira pamhaola. Chicha ot chi makhunlāk eina sāvāhaosa. Samphangnaose. Bye bye.